Hola, soy el ingeniero Francisco Verástegui de Mundial de Tornillos. El día de hoy vamos a trabajar con nuestra máquina MIG 200 Super Tools. Vamos a ver lo que es puesta en marcha y soldadura de punto y cordones. Recuerden que nuestro equipo tiene varios procesos, es multipropósito. Tenemos MIG, tenemos revestida y tenemos TIC. Adicional a eso podemos identificar los gases con los que vamos a trabajar y nuestra función si lo queremos manual o modo sinérgico. ¿Qué es el modo sinérgico? El modo sinérgico es un proceso en el cual simplemente le vamos a indicar a nuestro equipo el espesor del material con el que queremos trabajar y él va a graduar automáticamente nuestra velocidad de hilo y amperaje. Hoy nos acompaña Arturo Lara de hills.com.co. Bueno, procedemos a encender y Arturo va a indicar o a graduar qué es lo que quiere trabajar con la máquina. Acá vamos a acomodar la perfilería para trabajar soldadura a punto. Escuchamos cómo suena el equipo, tiene un cebado suave, sin proyecciones, sin tantas proyecciones y un terminado, un acabado perfecto para lo que es la parte de soldadura MIG. ¿Qué tal, Arturo? ¿Cómo nos fue con la máquina? Bueno, Arturo, vamos a proceder a hacer unos cordones de soldadura para ver la presentación y penetración con nuestra máquina Super Tools. ¿Qué tal, Arturo? ¿Cómo nos fue? Muy bien. Como pueden ver, pocas proyecciones, un buen terminado, lo que nos va a dar una buena presentación de la soldadura. Bueno, esto es todo por hoy. Síganos en nuestra página para poder conocer nuestras herramientas y productos y nuevas tecnologías que estamos trayendo con Mundial de Tornillos y Super Tools. Hasta pronto.